ngasi mayamda horror story ma khudol tamjari wari sibu ibirakpa sundar khuman wari si hapta amage sagol se numit khudingi sungsoi soidan tahan jagani karigumba khudong sadaba amadagi aigi laibak haiba wari sigi episode number 18 mayamda khudol tamba ngamjadre masigi dama kakpi gani nongma mamanaba makoi mari khak mafam khangdraba umang amada koiba lame makoi sum lakpado numidang warangi matam oirame makoi mari urak aduda sam samduna phau duna lai abunga kainu tawrisibo lambi maki sakta ne nan na khumi numisu ta khidore aikhoibu kari no khara yangobuna faroidro romen amu khume aduna farni iman hek pokpadagi amuta chatpa mafam sunate tumba yagadaba jaga amte yangausi numiti sum tasilakpagi ucek waya kayasu koi pai duna khongi lauri romena ucek nena numita tasilakpasida karino ontongna khatna langkhreda abung as va nang ne ngangbasima romen karino kaidora habano na abungna haide ai karim haijade ko mananganda bek amam poduna makoi asum lai makoi ni sum lakpada numichu khama ngamdana jara tasin bagum singdolda naptuna tagadabagi ngaiduna laikhr bungo naire ha koiba khukoi sumida mina suchang changdaba mafam amada hek lai he mafam adusu jingnungo oibaga numichu taramdagi ngangleinaba masik mangat fuduklamnaga singdoldagi asum tamna kumtharkhre khonglamba langlamba ucek waya kaya adusu magi makonta sangna khibana tumin laikibana pumchu chikba habadu oikhre bungona as yareda chatpadasu ware ngasigidi swai mafam saba amada yenglasiga dorage abungna khume numichu changkhrabanina asum mamsilakani fare ngasigidi swaida khara hangba jaga amada hekta lenba haiduni romen amu kari no hainari dubo kem khandabi hekta lelase hairo abungna o noigi bekta yaunarappa singdo puthoknaro aduga pangna ba yenglase bungona khume kaidawe hage nong phadoksu lamangda ihang wai sangna lenbasu ai keno romen nangna yam hangbu pamlagana hore nangi jagado ai pirage abung yareda noy ani muk chingnarakanu aikhoi kaimta tawba nangawra loisinaba amta hana honakhije chingnagesu kona chingnaro ko asum tawna makoi marina ahinga du lenba yanaba ujaw magi makhongda sangsinduna jaga adu ningti janna sengtoklaba matung makoina purakpa poche chingado loktoktuna khannaba sem sare romen na laure hoy lai tu lumsilakanu ne tumpham si khara phajana na namta semge bungona semu kaino nangna phajana na semlaga aina tumdoksu natabdo romen o amta lumsin birakanu na haijabani oza nganmana as yareda tu oda taningdreda nabani bo asum tawna makoi mari ahinga du lenaba sem saba loisinkhre chingya oibana mafam maduda nungsichu li sitbana makoi ingba faurame nganmana haire ingine maijaw amta hawradi nungai khrani da bungosu hoine tumba sungali mai tekpa yaine abungna khumle tumba nganma nate aikoi chak thongdriko romen chak haiga aidi lambu lamabane bungo lamakini nangdi asumna makoi mai hogaladuna machi amada chak thongle aduga mai su tekle asum mamsin khibana haujikti pumamamba haibadu oikre ngale bhaibabu makoina mai hogatpagi maingal adu tamangai tanja aduda kadom dagino ikang khangaudana lamoi amana
Sida khonglakpagi khonjel ama tare. Roman, Hais, Karino, Masidi, Mongomanine, Abung, Hoine, Asidi, put film daga, but home died, Kung would not throw. Ganma, as Yum Nateda, a queen Larisha, Katuka Yam Ankanu, Kaidoraga, Abungna, hey, the Pama the Buddha Kanune, Ivo, Pakte, Kong Lambala Muidusu, Lep Kibana, Ichika Mukchik. Makoi, may tekli haibatan nung sitsu, liri, ado magsit pa na. Makoi, ingba sum henjale. Roman nare, as, yadre he, ingba na. Sakse sara siba. Abungsu, sa asaba du saraga, kara sagat pare yang ase. Asum na makoi mari, sak adu thirdu na. Samin narba matung, ikoy na famna na, amuk may teki. Ngayaki matung, liri. Tapna sitlamba nuksit aduso. Sapu kalap, sit pahaurakle. Nungsit ki sapu aduna, kanmana, makoyna, ikoy na tekla mamay aduso. Mutkirame. Angak pagi masakne, kadomdagi humlakiba, nungsit ki sapu no. Akoy badauriba, upambi sing aduso. Makol tokna, hai humle. Khangauda tawrakleba mataw aduda makhoi marisu pakhatpa amaga loinana makhoina khaliba sang adugi manungda changlare bungo kari matawna side romensu haigumduna sidi tanba ma yaroktro nganbana yarese ka hena kanna sitpasu nate aikoi tumnaba tawrse asumna makhoi mari magi mafamda tumthanaba loishinba loirduna hipthanakre adubu mapandadi nungsit sitpagi khonjel adumuk tare gayaki matung silamba nungsit adusu nakan amada humkhibugum asum tapna nemthakre nungsit aduna nemthakibada hanagum amuk pumsik chikre romena as nemdi nemthakra male bungok gyan hek taida ngan manam wai haujing haki Sabadudi, Abung Nakume. Parabane, Lepcrise, Natlamdra diba, I could use Hangcha, Mapum Hongamaswe. Asum Namakoi Mari, Magi Pajupto, Zinkatnaga, Wari with I told I had later me. Ganba. Mayam, I did tumning ago. Aduna good night. Bungona. Tumutumo, mean the Tumba Hanjakini. Romena, ba, one of the doors. Abung, I did how good Pataleda, Bungo Garakaino, Tominero. Bungo, as I kite out like how you poo, Pajup Manung the game, talk to you. Roman, oh, as I did owning the ba, Yare, no lady, I don't talk to Abung, ha, Guy Conin and Bo, Tominas in there. Asumna, Roman Amadi, Abung. Mapanda Tuminari Abuna Hi, Tabal Kupazaje Kaya the England Aliba Romena Kume Asinine, a thing with the Farqua, Tabal Haido Asai, Mumli Kumamduga, Haujing Alisiga, Abung Oh, Lloyd de Bo, Ingin Ebo Romena As, Luega Doga, Sangasi, Sango Asumna, Abuna Mang Taduna, Purpop Sankre Romensu. Abung gitung da changminare asum changlakpada khangaudana roman gitung dagi sapu gomana roman ni masada khange yerapugum roman tunglom da phat laitok tuning adubu kari sulamde abungna kaino kaidawage kaidana mu yengle dubo ingbaga khangdrabo nangbo roman kashu tawdeda wakhal da dikhal karino hojiki dubo Ngayaki matung, Makoi, Matang Tumnakre. Adubu Pungodi, Tumto Wabayaramte. Ngayak Leragadi, Tumto Wabayaram Draba, Bungogi Mamit and Nisu, Tamna, Witeraklam. Mahagna, Witeraklabatan Zaduda. Makoi Neleba to the Pangap Laptana, a chickpa,
michik miracle tadraba ahing aduda nupi amana hingna kappagi khonjal gumma ma bungogi napada nasol pigna targle khonjel adu tarubada uitharamlaba bungogi mamit anido khangjing single khonjel adu kadomdano haiduna mana thangatuna khonjel adu gi maigi thiba hore nungsitsu liri pangkan kandabida achikpa ahing aduda makhol thokna sitlari nungchit chitpagi makhol marak aduda nupi amana hik tawduna kappagum ngangbagum adumuk makhol tari bungodi tariba khonjel aduda thawai lupsin giduna tumin sor phawbo thingduna tana ba honari adubu nungsit ki khonjel aduga adumak iroina na chale khonjel adusu nungsitna hairap kan khalakpada khonjel adusu hawgulakpagum tawri asumna bungo khonjel adu ngahak tuminna tanaba wana honarame ngahake matungdadi nungsit adu chap lepkhre khonjel adusu karimta takhir bungo sor sang hondokse wakal ngahak tawe karino ne haujik aina tariba khonjel adubo mafam masidabu karaidagi nupigi khonjel asuk inglaba thenglaba asippa hingsidabo aigi wakalna pangkan khanjiluba oiga dawribra hoida aigi wakalna pangkan khanjinba oigani kanade tumhaurage bungosu mamit anido chechet uchenduna tumthana badawrmi adubu tumthabadi ngamnamde ngayak lerba matung bungogi mamit anido uirum tawna amuk uitharaktuna tumthagi hek tawrapga tanja aduda makhoine leriba sangadu tamna mi ama chansilapgagi makhol tare bungo pakhatpana mamit khangjing yamna nakna nupi amana hik tawduna kappagi khonjel amukchu tare bungo masa pumba tu kyaw chungi manak tumliba romen bu masa nomduna hudole bungona romen bye romen tabro se amuta huglo maangna romen hudolingay khonjel adu chap lepki romena as kaidawrage tumtharubagi tande mande khumle bye tumu thenge bungona bye ai ham kire amta huglo romen as kari amuk tawrage bye romen su tumningbagi mayana saurmana hairai bungona haujik nupi ma swaida kapame bye romen o nangna tumba yadraga angona muk karan ngangi ni ha tumu yare bungo phagi nate bye ina mangna mayek sengna tahorabane nupi aduna kapaki khonjel do romena o yare sidabu kadai digi nupi no ha yam taningde wathi tawkanu ko tumu yare I karakani nang bungo aseng mani bye ayam kire bungo gi mataw duda romensu sauningna swaidene na haiba natro kappe haikibido lao nupi do ai kausilake lermadi nang wari sano romena bungo gi khudang do paiduna thukminare thabal gi mangasu pungan ngale romena kaiduno nangna makhol takhri dubo bungona bye phagi nate asengmani thajabiu romena namang nahada taboiranguni ne lao yare tumu lao thengabani bungo ngakpa madi kibana masado letapam khanglamde romendi hanagi matagum adumak ningaidena tumthakre bungodi ngaihak kibana tumthaba ngamlamde kari tawkani haiduna mamit mana singaga lerme adubu ngaihakki matungdagidi bungosu kina adumuk tumthakre nongale ayuk anganba duda uche waya kaso haraude amna khongdun sanari nganba as nungsa thoktrui malene abungna o hogunaro
Mai hogutuna thamjarabane nanaina lengkhat piro Roman yam pharene dudi cha thaksi cha lolo makhoi mathang hogutuna mai teklamme Roman as bungo si karanti tai he mi mang nungai ra kanda loi thugai rei ni ahing du dabu ngan banamu e ahing daro haisa Roman hoine oja noidi pungkai tumlabani na khangam maroi adudi ko hodoro yadro Roman kadai de ai phau aduk sauning aduna di noi mu hodong na khidro bungo na ai khoi lambi se hanmana farni tap nai re ngan ba e kai dorge ba yam nungai trabo Roman tu amu horani ai ngarang sauning basidi abung kai dorge seng nayu bungo na ngarang ahingi thokiba thodok kumba tamlame makoisu bungo gi wari to tabada kharde khawtapja adubu naha ngaktani na kari tholakani haiba makoi thoina khanjuluba tawruti Roman adudani aina ngarang thousena thoido nganbana phagisu pagini aikhoi kharadi sectionse aikhoina laglaba lamsisu fana laple abungna amukta lakpa jaga su nate la inge sida karai da kari lege habdo yengkisi kaino makhoi mafam maduda ayuki chak saba lorba matung makhoi gi pochai sing ado magi khawda hapsin dun loisinare ngan manai yengo tapna kari wali ga ido loi sunarabo Roman ai gi diare mayam yanarabo asumna makhoi mathang loisin ba loinare aduga mu khongsan bawrle makoina asum lakpada yamna sukpa urum warumna thanna leibe jaga ma thengnare leimai adusu chot lauri nungsa mangal kaya changdaba mafam oibna isangsu yam marang kaina le jaga aduki matik inging lawi adudagi sum lakpada turel ama su thengnare makoi turel du ubada yam harau jarame nganbana lawhe turel lere makoi gi bek sing adu turel gi mapanda thamlamduna aing besing aduda sanari bungona as sidi mai chingbaga chamane he nganmana mayam ising phanglakta basai aduna hanjinna hosiko makoi gi yarakpa bottle sing aduda turen gi sing adu hanjinne abung wabaga khangfa he phai he makoi turel adude thadoklamnaga amuk lakpa hore makoi sum lakpada yum ama leiba ure Romena yum natro adale sibo bungo mani ne yum ne law hoy asi tamne hekta chalase ngan basu yum se tamna chatlaga hekta yengorse makoi mari yum adu tamna laklame